My people, una come hear tori. Nana. Hey, Esitia. Amaro Igbo. Hey, Owa ye Kenya. Uye Kenya sitia na amaro Igbo ko sitia na ya wata fa yiro. Oda fe sitia ko sitia ko na. Sitia ye o ye gunshot. O ye gunshot. Ya ya threatening wa. O wa da bie. O ye ro aru ko mo we. E o sa me si o swear. Oni aru ko mo we we. Ru ko mo we we. O ye ro wa. Things will happen. Iye. Hey. My people, things dey happen now. Things dey happen. I'll come translate am for English for una. Una no worry. I'll translate am. Nana, Esitia, Amaro Igbo, Owa ye Kenya. Uye Kenya sitia na amaro Igbo ko sitia na ya wata fa yiro. Oda fe sitia ko sitia ko na. Sitia ye o ye gunshot. O ye gunshot. Ya do ya threatening wa. O wa da bie. O ye ro aru ko mo we. E o sa me si. Jesus. I swear. Oni aru ko mo we we. Ru ko mo we we. O we ye ro wa. Now, wow. Jesus. Jesus. Now, wow. Frank Victor. My people, for those of una wey no dey hear English, Frank Victor say Cynthia Enogie goddaughter. He say, Enogie, if Mama Nora don go drop children for school, say Cynthia, and Cynthia na married woman wey dem marry traditionally. Say Enogie go come carry Cynthia enter house after Mama Nora don carry children go school. Odo Yeke Anya go come dey sleep with her, and the woman now, e get husband and children for house. I don't know how truth is that, my people. Please comment down below if you know anything more, or na because of say Cynthia dey saga Frank Victor all the time. Na so Cynthia still dey saga me o because of Monica. So even the Monica now don come outside come talk say, "Cynthia, best stay your house. Stay your house o." Say he no like the way you take the way she take dey wear bomb shop, bomb short. Dey go dey sit down for married man lap. Say body no be firewood. But Cynthia dey do all these things for me o. She wan build her page. She wan use Enogie take grow. That one, everybody know that one. So this allergy just dey disturb me, but e no gree comot. I go manage am like that. I go manage am since e no gree comot. So, na so we no see am o. Many things dey happen for this social media wey be say people supposed to learn from. Some people dey learn, while some people no dey learn. But please learn from this. If it's truth, it's wrong. If it's not truth, na wetin Cynthia do people, na dem go do am. Cynthia think say everybody don rest. Wey be say she dey carry everybody. Dey come and dey saga the life for their head. This life na give and take. And the video wey I still watch, wey Cynthia do, Cynthia don still lie for inside that video. Say, when she your new come abroad, na so she your come to see your husband. You start to dey born. That one na lie o. See that you forget say people know you when you new come this country. You know, you forget. You don't know say we wey we know you dey, we use one eye dey look you like this. No dey lie again, you get baby papa. The man wey you fair born for wey take get document before you come give this Igbo man. I no wan talk because I no dey saga you. You no reach wey me and I come sit down come dey exchange words. So that is why I just rest. That time wey you dey saga me, you even call me, say, dey tell me say, "See who I saga, see who I no saga." I just look you, I just laugh. I just want to leave you. I block you, I comot you from my phone. So na be the thing, sha. I no get too much thing. I just dey analyze this video because social media, Na analyzing na be my content for this social media. Before Monica start analyzing, na me start am. Na me teach everybody for this social media how to do analyzing. This is where I specialize on, because me, I no dey like to bully people. I no dey like to lie for people head. I don't like it. If they lie for my head, I no dey like am. So that's why I start analyzing. Na me start am before Lolo start analyzing, before Monica. Monica na saga, na dey saga people that time. Lolo the same thing, but na me come dey analyze their video before all of una come pack come out. That's why they look Rita Kokobiri go say na he be the analyzer, he don get award for analyzer. Rita, you learn from me. Na me start analyzing. Go look my video. 2018, 19, 20. Na be 2021 I come start analyzing. 2021, 2022, 2023. Now I dey analyze. So for me, me I drop my 2 cent video here. Please like and follow this page. Put love and like for more video. If you know you like this video, you pick sense out of it, please share it for me. Put love and like. I will see you in my next video. Thank you for watching. God bless you. Bye. Have a wonderful day. Happy Tuesday to everybody. One love. Mwah.